del of wer ris fleach. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, Bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Sinteklaas. By de yntocht fan Sinteklaas hjoed op de pier fan Skiermûntseach wachtsje tûzenen minsken op it oankommen fan de boat út Spanje, dy't sa't it der no útsjocht elk momint binnenfarre sil. Sjochst al wat, Jan? Nee, Miranda, nee, nee, nee. Ik sjoch noch neat, nee. Ja, of, ja, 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 dêr komt de boat. Ja, ja. Seit de televyzje. As Bear Boeloe, Sipke, Janny en Huningsnútsje der mei har allen foar sitte. Dêr komt Sinteklaas, Sipke. Oh, de boat komt der al oan, seit de, hoe hjit soks? Ja, de reporter. Wit Sipke. Ah, leuk, hè? Noch even en dan sille we Sinteklaas sjen. Miauw, ja. En dan krije we pakjes. In hiele soad kadootsjes. Oh, wynmûzen en earbellen en. De reporter giet noch even troch. Oh heden, wat is der bard? De boat fan Sinteklaas, sis mar de boat, hat averij hân. Wat is dat, Sipke? Averij? Stikken. Pech. De boat is stikken en wurdt sleept troch in oare boat. Wat seisto, Jan? Sinteklaas is der net by? Nee, Miranda. Oer board slein en nei hûs te gongen om nije klean en sa. Oh. Mar wêr binne de pieten en de kado's? Miauw, de kado's. Se binne oer board slein. Oh, Sinteklaas hat pech hân. Hy is werom nei Spanje, sjochst wol. Oh, dit is ek wat. Hoe moat it no mei it feest? Oh, as der gjin pakjes binne, is der ek gjin feest foar my, hè? Hoe skande, hè? Miauw. Eamelt Janny mismoedich. Ja, Bear Boeloe. No ja, Sipke, wat moatte we no dwaan? Wachtsje, we litte it der net by sitte. As it sa is dat de kadootsjes oer board gongen binne, no, dan sille se wol oanspiele op it strân, tinkst net? Ropt Bear Boeloe út. Jawis, we geane nei it strân om se te sykjen. It strân sjocht der lykwols, tsja, hoe sil ik it sizze, leech út. Neat te sjen, Bear Boeloe. Nee, Sipke. Neat. Mar dan sjocht Sipke dochs wat. Dêr, Bear Boeloe. Dêr, yn 'e fierte. Hè? Dêr, dêr komt wat oandriuwen. Wêr? Sjochst it? Oh ja, Sipke. Oh, goh, as dat de, soene dat de pakjes wêze kinne? Hasto dyn kadootsjes al krigen? Bist ek benijd oft de kadootsjes fan Bear Boeloe, Sipke en de oaren op it strân lizze? Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.